Salamaik malam, dunsanak ambo di Media Minang Nusantara, kapado dunsanak-dunsanak yang pancandu-pancandu saluang, yo ndak? Jadi, di grup Media Minang Nusantara ko, yo, santiaso akan diberikan hiburan-hiburan semampu mungkin kapado dunsanak-dunsanak di dalam grup Media Minang Nusantara. Yo, kalau ado kekurangan-kekurangan, harilah jo maaf dipinta, dek namonyo kito ko setakat berhibur-hibur di dalam grup Media Minang Nusantara. Kalau ado gangguan ataupun yang indak disukai di sanak-sanak, disusun jari nan 10, ditakuakan kapalo nan satu. Mamohon maaf, barilah ampun kapado sanak-sanak ambo. Selamat malam dan selamat berhibur. Iko ndak bukik yo nan mambek, mungkin ka lapeh pandangan mato, mungkin ka lapeh pandangan mato. Sakik lai lampu alun tahu, ka tampek jatuah lah tampak pulo, ka tampek jatuah lah tampak pulo. Rami lah balai lai Bukik Tinggi, rami dek anak urang malalak, rami dek anak urang malalak. Pandeka bana lai jando kini, raso ka iyo inyo mailak, raso ka iyo inyo mailak. Harus hati-hati ya, diri, ya, harus hati-hati. Kalam bakabuik bukik tarapuang, lai kukuak ayam badarai-darai, lai kukuak ayam badarai-darai. Kok ndak dibao yo nan lai untuang, satapak indak lai ka bacarai, satapak indak lai ka bacarai. Didanga saluang nan badayu-dayu, hari lah samangkin laruik malam. Dunsanak kito badendang baibo-ibo, takana kampuang nan batinggakan. Antah pabilo badan ka pulang, dunsanak jauah nan di kampuang, bari maaf baribu ampun, di dalam dendang nan basampaikan. Assalamualaikum. Dunsanak ambo di Media Minang Nusantara, semoga kito barado di dalam linduangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai nan kok layua jo diganti, lai nan kok layua jo diganti. Taraso tadi dia jo putiah tu. Baibo-ibo lai bunyi saluang, jauah jo dakek, yo nan lah tibo, jauah jo dakek, yo nan lah tibo. Lai inyiak putiah inyan mamanuang, cando si lelek mangaleh baso, cando si lelek mangaleh baso. Iyo, kapado dunsanak-dunsanak ambo di Media Minang Nusantara, di kampuang maupun di parantauan, ka pahibur-hibur dunsanak-dunsanak ambo yang pancandu-pancandu saluang, pancinta musik saluang di Media Minang Nusantara. Itulah saluang yang dipostingkan ke dalam grup untuk dijadikan hiburan. Selamat malam. Assalamualaikum.